Rimarinchik, rimarinchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki Qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun. Rimarinchik, rimarinchik. Tarcisio Quispe, en su horario estelar de siempre, con tu programa regional muy sintonizado. Con noticias, comentarios y entrevistas. Todos los días desde las 8 de la noche. Ah, no se olvide. Los fines de semana, revista semanal Rimarinchik. Ama suwa mallulla majella mataqllatachipa kichkan wawqillaykuna pallaykuna. Programa regional Rimarininchik ña chaykamullanña riki wasillaykiman llaqtallaykiman kunan lunes 12 agosto killa wawqichallay panichallay lunes 12 agosto killapiña tarikullachkanchik kay programapiqa riki imam kaqtam chiqapchallanchik tukuy willakuykunata. Bueno, llapallaykichikta rimakuykullaykichik kunan taytanchikpa sutinpi kunanñataq riki willakuyman yaykullasunchik. Qallariyninpi wawqillaykuna pallaykuna kachkan riki nina rawray kay Toqto lawpi, kay Toqto lawta riki altuta kañaykullasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Ari chaynamá kunan tiempoqa riki ninawan kañakuy. Pero Toqto lawmanqa manam wawqillaykuna pallaykuna kanchu nisunchikyá chakrakunaqa ni chakrata kichaspachiki llapa chay rastrojokunata kañaspachiki qurakuna chay ninapapas wawqillaykuna pallaykuna. Toqto lawpiqa riki ichullam alto urqupi riki. Entonces wawqichallay panchallay kay qhawarichkanchik hatu hatunta urquta riki kañaykullasqaku pastupaqchik quizás ganaderokuna riki pastupa kañaykunku chaypi riki musuq pasto wiñaptin vacakunachu ovejakunachu imakuna mikunqapas chayta. A ver ya ichapas tarillanmanku pim chay huchayuq kayna kañaykunankupaq pim chay huchayuq pim chay kañaykuq pitaq chaykunata rurachkan. Wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa riki qhawarina kaykunatapas. Y a ver si desde este desde el Ministerio de Agricultura parte forestal nisqanmanta pillapas kaykunata ya qhawarichik investigación ya kachun, pero investigación manataqma manam chay investigacionkuna kanchu. Chaymiki tanto nina rawray watan watan imapas kanchu. Watan watan hayka chakra kañakuytaq prácticamente kanchu. Ima ruraypas chay partemanta solo rimaylla amayá kañasunchu, amayá kay chakrakunata o llaqtakunata utaq kay yun montekunata ichukunata amayá kañasunchu chaylla. Leymi nin yanqata yanqata y leytaqa burlakunku prácticamente porque mana imapas kanchu riki chay mana allin ruraqkunapaq, o sea chay kañaqkunapaq ya. Porque huk kaqllantapas tiquchaykunmanku ama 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 paytaynam kayna tiqu ima rullawaswanchik. Ya, qunqaytapas wasipipas tiyarachiwasunpas nispa manchakunmankuña riki. Kunanqa como no hay nada. Todos felices, todos contentos, nisunchikñayá. Y kañaqkunapas asikunku hinalla kañachkanku chakrankuta hinalla kañachkanku purunkunata afectachkanraq riki chay flora fauna nisqankunatapas. Y chaynama wawqillaykuna pallaykuna chaynama pasakullachkan. Marrimari, marrimari kay programallanchikpi. Chaynallataq ankaymanta rimarinanchik kachkan riki aw. Maskaykullasunchik. Día de los pueblos indígenas niqta riki aw. Pueblos originarios indígenas. Karqa riki hayninpa punchaw riki mana rimarirqanchikchu porque kunanpaqña riki churarqani chay willakuyta. Hayninpa viernes punchawtami karqa Día de los Pueblos Indígenas, ñuqanchikkunapa qichwa rimaqkuna, aymarakuna, pueblos amazónicos, chayri kachkanchik kay Perú suyupi, pero huklaw llaqtakunapi kachkantaq, los quichuas Ecuadorpi, aymaras Boliviapi, los mapuches Chilepi, los araucanos Argentinapi, y Boliviapi, Colombiapi, Venezuelapi, Brasilpi, Brasilpi, uf, tanto comunidades indígenas y entero mundopi kanmi, kanmi. Estados Unidos, los apaches, los cherokee, y México, pues ahí está descendiendo los mayas, aztecas. Y cada uno ta ñawinchasunchik, uf, achkallaña wawqillaykuna pallaykuna, achkallaña. Arí, cada 9 de noviembre riki festejana imatan Día Internacional de los Pueblos Indígenas. Ni yachanchikpaschu punchawninchik kasqantapas. Campesino runakunaqa, yo no soy indígena, yo soy campesino ninkuña, millakunkuña indígena kayninkutapas. Ari kay mana indígenallachu sutinqa, sino Abya Yala, ari chaykunata riki chay hatun huñunakuypi sutikunata churamunku, aunque chay indígena indio chay sutiwan mana acuerdochu kanchik, pero chayta churamunku riki. Kachkan kachkanraq kunan kay 2024 watapi 200 llaqtakuna lliw mundopiña, lliw mundopiña, nisunchik waka Australia, nisunchik kay Brasil, kay Amazonia peruana, huklawkunapipas. Más de 200 grupos, chayna kachkan más de 200 comunidades o grupos con aislamiento voluntario. Imaninan chay mana kunan punchawkunakama riqsinkuchu kay civilización moderna nisqanta, ni celularta, ni internet, ni televisión, ni radio, nada, nada, nada. Ni kay modernidad apamunriki avión, helicóptero, carros, artefactos electrodomésticos, nada, nada, mana chaykunata paykuna riqsinkuchu. Paykuna yachachkanku hina chay Edad Media o hace 1000 años, hace 2000 años. Imaynam kawsakuraku? Chayna modochalanku, chayna challaraq kawsakuchkanku. Ay chayna wawqillaykuna, pallaykuna, entero mundopi tenemos en Bolivia, en Brasil, Colombia, Ecuador, India, Indonesia, Papúa Nueva Guinea, Perú, Venezuela, etcétera, etcétera. Pueblos aislados o voluntariamente aislados. Kachkan wawqillaykuna, pallaykuna. Paykuna nin kay modernidadwan o kay modernismo nisqan apamuq runakunawan chaqrukuspaqa chinkarusunmi. Chay mana chaqrukunanchikchu paqway paykunawanqa. Mana kay actual sistema educativo nisqankunata ni riqsinkuchu, ni universidad ni escuela. Kikinkum amawta, kikinkum yachachiq, yachaqkuna, y warmankupas y paykuna yachachinakunku punta imaynata yachachinakurqaku chaynallata. Y allinta ninku paykuna porque kaqaya ñuqanchik kay qichwakuna ukupi kay Ayacucho lawpi wawa churikunaqa pata patallataña qichwata rimanku, ni rimankupasñachu, mana ñuqallayna rimankuñachu. Y chay pata pata wawa churikunapa churinkunaqa hasta qichwa rimaqkunapapas España rimayllawanña wiñanku. Tayta maman qichwata riman, pero warmataqa Españallapiña. Tráeme eso, estudia esto, haz esto, haz aquello. Kamachikunkupas chaynallataña. Qichwachapichik riman qaw, qichwa rimaychapi. Kay 2024pi kay Día Internacional de Pueblos Indígenas nisqanpi riki tanqarinku nin, pero ñuqa qawanichu imatapas. Paykuna nin waqaychasunchik chay pueblos indígenas en aislamiento voluntario y contacto inicial nisqankunata. Porque paykuna chinkarunqa, chay llaqta chinkarunqa. A veces paykunapa mana kanchu riki defensa o defensa contra virus, bacterias modernas. Y paykuna ratuchalla wañurunmanku riki. Porque paykuna virus bacterianku kikinkupa hinalla riki. Paykuna waqaychanapaq kay pachata waqaychananchik. Porque paykunam kachkanku riki kay naturaleza, kay pachamama nisqanwan kuskanchakusqa, chaytam ninku riki, aw. Viven en convivencia armónica o armoniosa entre la humanidad y la naturaleza, chay nin misti rimaypi, ¿no? Paykunapa chay cultura nisqan, costumbre nisqan, rurayninkuna nisqan, sapa llaqtapa único. Takiynin, tusuynin, chaykunapas. Mientras kay modernidad nisqañataqmi apamun riki chay modernos takikunata chaqrun. A vecesqa llaqta takiyninchikkunawan kuskanchakurun. Llaqta takiyninchikkunata pues caso del último último caso de Salay. Salay riki tukana kaq zampoña, charango, quena, guitarra. Kunanqa electrónico y electrónico más riqsisqa kunan kay Perú suyupi radiokunapi uyarichisqa chay electrónico. Y mana chay zampoña, guitarra, charango chaywan takisqataqa mana modernos artistas Salay electrónico. Igual wakiq takikunapipas modernidad rikaw. Ninkutaq riki chay pueblos en aislamiento voluntario paykunata ama piñachisunchu, ama hikutasunchu. Chaynatachik decidikurqaku y chaynachiki nispanku ninku. Ari wawqillaykuna panikuna, feliz día de los pueblos indígenas, aunque viernes punchawtaraq karqa, pero kunanraq festejaykuchkanchik ñuqanchik. Chayraq. Pasasqachapiña. Arí, punchawninchik kasqanrayku mana qunqaykullayta munallanichu kaymanta rimariyta. Ma rimaririki wawqillaykuna panichallaykuna. Bueno, kay pueblos indígenas nisqanmanta rimarispaqa kaqay kay programanchik entero qichwapi, qichwa runakunapa, qichwa simayninchik, rimayninchikpi, siminchikpi, punta abuelonchikkunapa rimakuyllanpi. Kaymanta riki rurachkanchik resistencia hacia la modernidad. Si bien kay utilizachkanchik kay internet, kay celular, kay micrófono nisqankunata, tecnología de la modernidad, pero rurayninchik usansanchikwan chaykunataqa waqaychananchik, chaymi siempre rimanchik costumbrikunamanta, tradicionkunamanta, imapas rurayninchikkunamanta. Bien, wawqillaykuna, panichallaykuna, kaymanta lluqsirispa, kaymanta lluqsirispa mama Boluarte y ministronkuna kay Perú llaqtanchiktachu gobernakullanku icha paykuna gobernachkanku huk llaqtatachu? Manachu willaykapullawankichikman pipas maypas? Perú llaqtapiqa kachkanmi achka necesidadkuna, achka ruraykuna, achka ruranapaq presupuesto chaykuna necesitakusqallanta. Porque parece, mistiykuspa, parece que el gobierno vive en otro mundo, en otro país paralelo. Kay gobiernoqa yaqa huklaw llaqtapi yachaq hinachusmi kawsan. Rikukuspa mana rikunchu, claro, pues Limallapi yachakuspanku. Uyarispa upatukuykun y pensamientonkuqa paykunapaq hinalla. Kikinkupaq misti masinkupaq, mana qichwakunapaq, mana aymarakunapaqqa, mana pueblos amazónicos nisqankunapaqqa. Imaynanpi kaykunata rimarinchik wawqichallay panichallay? Kay mama gobierno y kay tayta ministro, rimarunchik kay ministro de Educación, me parece. ¿No? Kay Huancavelica lawman hamurqa, hinaspa Apurímac lawman rirqa, hinaspan rimarqa. Na kay ministro de Desarrollo, manam educacionchu, sino es ministro de Desarrollo. A ver, supuestamente nisunchik ya campesinokunapa uman, porque paymi ministro de Desarrollo Agrario y Riego Ángel Manero Campos. Paymi campesino runakunapa tayta mamanchik, indígena runakunapa tayta mamanchik, aunque cultura chay ukupi kachkan indígena. Tarpuqkuna uywaqkunapa tayta maman. Pero pay juntakun seguramente kay tayta Ángel Manuel Manero Campos mistikunallawan. Mistikunallawan juntakusqanrayku, wawqichallay panichallay, qunqarun imayna haykayna ñuqanchik kay pachapi, kay Perú suyupi kawsasqanchiktapas. Qunqarukun. Qunqarukun. Mana qawarinchu como llaqta runataqa, wakcha runataqa, extrema pobreza niqkunataqa, kay ministropa, kay mama Boluarteqapaqa existen llapa runa, llapa runa nichkani porque paykunapaqyá existe solamente chay clase media o pobre y no pobre chayllachusmi chay según clasificación socioeconómica. Pobre ima runakunataqa clase media, qullqiyuq, trabajapakuq, ¿no? Llamkapakuq, sueldoyuq, con los amautas, los funcionarios, ñuqalla hina rika, yo también pertenezco a clase media, mana nigaymanchu chaytaqa. Y como cualquier trabajador del Estado, empresapipas, llamkapakuq, empresariopas clase media. Y chay clase media chaymiki chay pobre. No pobre niqkunataqmi qullqiyuq, carroyuq, allin carroyuq, allin wasiyuq, negocioyuq, empresario, bancoyuq, empresayuq, tendayuq. Chaykunam chay no pobre. Mana wakchachu. Porque según clasificación socioeconómica kay Perú suyupi kan kimsa clase, no pobre, o sea, mana wakchakunaq kanchu chay ukupiqa, pobre, wakcha kaytaq kan, pero qullqiyuq, y extrema pobreza. Extrema pobrezapaqa manas kanchu allin mikuyllanpas. Extrema pobrezapaqa manas kanchu ima allin artefacto electrodomesticollampas. Kanchiki kaytaqa radion, laqla radiochan, kaytaqa kanchiki televisionninpas, quizá laqla televisión o pipa regalasqanpas, y mana utilizanchu computadora, quizás kapun celular pipas maypas hayananpaq, o kunanqa riki celular ñamiki hayanakunapaq, a veces chaynapi riki yaqa hasta extremo pobrezakunapas celular chayuqña riki, pero celular de gama baja, último, porque gama altataqa manan rantiyta atiswanchu, ni ñuqallaypas gama altataqa llamkapakuchkaspapas haypayta atichkanichu. Aw, una segundita, un celular chino, un celular japonés o coreano kaspapas, un simplecito, gama baja, sí, pues alcance la población. Imaynanpitaq kaykunata rimarichkanchik, wawqillaykuna, pallaykuna? Kay tayta ministro de Desarrollo Agrario y Riego, Ángel Manero, imanintaq, y mama Boluartepas imanintaq? Perú suyupiqa manam ima runapas yarqaymantaqa kanchu. Kuchun kuchun runakunam, kuchun kuchun nichkani porque karupi kaqkuna, alto urqu lawkupi kaqkuna, mana carreterapa runapa chayanankunapi kachkan llaqtakuna, hatuskuna. Paykunapas alli allintas mikunku, según este ministro. Hinaspa riki nin, arí, kanmi mikuyqa suficiente llapa runapaqqa mikunallanmantañam, pero ichaqa manam chay calidad alimentaria kanchu, nin. Y qamkuna ima ninkichiktaq kay ministropa kayna rimayninwan? Ima ninkichiktaq? ¿Ah? Paypa nisqan hinachu Perú suyupi kakuchkanchik maqta mikuyniyuq llapa runa. Ichaqa mana yachanchikchu mikuyta, ese se llama calidad alimentaria. Paypa rimayninman. Icha kay ministro manachu riqsin llaqtakunata. Alguna vez ñuqallaypa manam wayqachaypi ni huk sulchaypis karqachu ima rantichaykunapaqpas necesidadkuna kaqmi. Riqsinchikmi wakcha kayta. Yakuta kachita miskichaykuspa mikuna kaq papa yanuychayuqta o kusran supachata, yaku yakuchata mana ni miskiqniyuqta. Riqsinchikmi chay mikuykunata. Ñuqapas mikurani mana qullqiy kaptin. Y alguna vez qamkunapas. Pero chayna mikuq runakuna kachkanraqchu manachu? Kachkan, wawqillakuna, kachkan kay Perú suyunchikpi. Rimasunchik personas con discapacidad, rimasunchik adultos mayores. Chaskichakunkuchik chaskiytaqa chay pensionninkuta rikaw. 250 soles. Chay 250 soles gobiernopa qusqan iskay killapiña 125 soles mensuales. 125 soles killapi imapaqtaq haypan wawqillakuna panikuna chay qullqi. Manan imapaqpas haypanchu. Kay 100 solesqa rantipakuykuptiykiqa kilo kilochata imacha rantipachayku. Yaqa 10 soles hinallañam ripukun. Punta vidapis, o sea, puntapaq huk watakuna, o sea, 100 soles, chay qullqisu kara. Taqikuykuna kaq 100 soleswan. Kunanqa manam chay 100 soleswan manam haypachinkichu huk kiluchata, kilo kiluchallata imachakunatapas rantipachakurunki, ya no hay plata. Huk rantipakuyllapi ripukun chay qullqi. Y chay rantipakusqaykiwan kawsanayki hayka huk killa completo ya. Porque a veces manami ninchikchu riki, oh, ya rakinaykusqa ya kay 125 chanta kunan killapaq, 125 huknin killapaq, manam chaynachu. Kaqtami hapirullanchik hinaspaq chawpi huk killallapi killallapi tukurun chay huk killallapi. Huknin killataqa hawakachakuchkankuña. Hablando de los pensionistas, ¿eh? De pensión 65. Y chaytachu nin piensanchu pay de que ay qullqita quchkanchik al por lo tanto mikunankupaq chay qullqiyuq qullqisapa kakunku nispa rimari. Chaymi mikunankupaq puchu puchu kakun nispa rimari, porque aquí dice pues el Perú no se pasa hambre, hasta el último pueblo del Perú se come contundente. Saksay saksaytam runaqa mikukun nichkan. Ciertochu chay wawqillaykuna pallaykuna kay ministropa rimarisqan? Icha manachu kay ministro llaqtanchikta riqsikullanpas? Manachu huk wakcha runata rikukullanpas? Podría ser. Podría ser. Porque imaynanpitaq wawqillaykuna pallaykuna chaynanpataqa nin. Porque kay ministrokuna yunkapi karun violación más de 500 indígenas awaqun runakunata sipaschakunata. Imanirqataq esa es costumbre, pues ya llaqtapiqa hinam chayna. Esa es parte de su cultura. Y kunan mikuymantaqa, no, es, toda la gente tiene comida, mikuynin suficiente, se come contundente. Lo que es, lo que no saben es, ima nisqanmi, no hay calidad alimentaria, nada más eso. Chaymi nini yapamanta rimarispa wawqillaykuna palaykuna. Kay mama Boluarte ministronkuna kay Perú llaqtatachum gobiernachkanku icha misti rimaypi kan o estarán gobernando el universo paralelo. Imataq chay? Ah, pues cienciam chaynata nin. Ah, kansi huk huklaw waklaw pacha ñuqanchik kaqlla. Ese se llama universo paralelo. Según informe de Estado de la Seguridad Alimentaria Nutrición del Mundo 2024, pitaq chay? Ah, chayqa tarikuchkan Organización de Naciones Unidas para la Alimentación y la Agricultura, FAO. Imanintaq chaypi tupuqkuna? Mana ri tumpanapaqpas, no que Tarcisio pues chiqnin Boluartita, chiqnin Waykita, por lo tanto contrapi rimachkan niwaqchikpas. Chiqnin Fujimorismota, por lo tanto contrapi riman nisqankichikpas, mana, mana, mana. O hukaqnin especialista, ese es pues castillista, ese es pues comunista, no, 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 no. Kaypiqa rimachkan FAO, Naciones Unidas. Chay Naciones Unidasmanmi afiliasqa kachkan llapachallan llaqta suyukuna. Perú, Chile, Bolivia, Argentina, chayna. Imanintaq chay organización macronacional o internacional Imanintaq kay Naciones Unidas Perumanta? El Perú tiene mayor inseguridad alimentaria, moderada a grave. Imaninantaq chay? Manas mikuy kay Perú suyupi tarikunchu, allinsi kachkasqa tumpa tumpallatapas, hinaspas kunan kay 2024 watapi kay mama Boluartewan 2023 manta qallaykuspa astawan yarqay yapakurun kay Perú suyunchikpi, ni trabajo kanchu. Mana trabajo kaptin imawantaq mikurunki, imawantaq pachakurunki, imawantaq allin aychallatapas rantiykamuspa rantipachakurullanki. En América Latina lidera ranking, ima nichkan, número 1 en pobreza, en crisis alimentaria el Perú. Gracias a Huayqui y su mama Boluarte. Chay Rolexkuna regalanakunankupaq, como caso del Tayta Urquizo, como Tayta Huayquiman laqakuykuspan llapa ayllunkunata ka estadoman trabajapakunanpaq churaqruqkuna, claro, pues wakchaymanta ayqirunkuña. Y runakunaqa. Y a nivel mundial dice que quinto lugar, América Latina y Caribe. A nivel América del Sur es primer lugar en pobreza y crisis alimentaria, Perú. Y a nivel América Latina y el Caribe, quinto lugar. Porque puntapi kachkan Cuba, República Dominicana, Haití, Venezuela. Chay llaqtakunam kachkan sachakuypi. Y qatiqchampi kachkanchik Perú. Pero Sudamérica nichkan, Sudamérica primer lugar, entonces hasta Venezuelapipas kan mikuy. Hasta Venezuela pues ganawanchik, Venezuela pues. Venezuela está segundo lugar y el Perú está primer lugar en hambruna. ¿Qué les parece? Entonces, gracias al fujimorismo, paykuna niki niqku rikaw, Castillowanqa chay comunistakunawanqa chay tukukunawanqa haykuwachkanchik chay Venezuelamanmi, vamos a hacer igualito Venezuela. Chaqaya de 2023-24 kay mama Keiko Congresopa uman, paypa umanchasqa, y mama Boluarte kay Congresopa títeren, entonces Fujimorismopa gobernasqan kachkanchik yarqaypi. Nichkaykichik mana ñuqachu nini, nin FAO, Organización de Naciones Unidas para la Alimentación y la Agricultura, desde la instancia de, imaninmi, Estado de Seguridad Alimentaria y Nutrición del Mundo 2024. Kay tupuqa kay wata tupu, manam pasaq watakuna tupuchu, ¿ah? Alerta. Kachkarqanchik sapa chunkamanta kimsa mana mikunayuq. Kachkarqanchik nichkan. Tiempo pasado. Castillo, antes de Castillo, sapa chunkamanta kimsa mana mikunayuq tarikullarqa. Y kay mama Boluartewanñataq tawa huk yapakurun, tawa wawqillaykuna panallaykuna. Kay 2023-24pi. Chay informekunata manachu leen utaqchu kay informeqa llullam. Manam chaynachu kachkanchikqa, mikuyqa kakunmi suficiente. Jesusqa manam runa yachanchu mikuyta nispa ninanpaq kay qillqatachum contestakullachkanpas. Yanqam chay tuputa ruwamun chay FAO nisqanmanta Naciones Unidas ukupiqa, eso es mentira. Aquí hay comida. Puchu puchu mikuy. ¿Qué tal, ministro? Wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? ¿Qué tal, ministro? Ah, estamos peor que Venezuela. Pues América del Sur kachkanchik número 1. Número 2 está Venezuela, qipanchik. Si Venezuela wawpiqa mana runakunaqa basurataña mikuchkanku, no hay comida. Y imaynanpitaq kay FAOqa churaykun Perutaqa número 1 en hambruna yarqaypi y mana Venezuelatachu. Chuy paykunaqa Castilloman sayapakuspa, es una organización internacional paykunaqa llapan llaqtatam tupuchkanku. América Latina, Europa, Asia, Oceanía, África. Manam paykunaqa riki sayapakunqachu mayqinmanpas. Porque sayapakunman hinaspaqa kay gobiernopa chay qullqi pagasqanman hinachik ya. Mejor Perumanta sumaqchata rimasunchik, allay comida nisunchikña nispachik publicamuchkanman, pero mana ya. Chayna wawqillaykuna, panichallaykuna, qamqa ima ninkitaq, hayka ninkitaq? Cha FAOchu pantarunpas, mana chao. FAOqa imatawan pantarunqaqa. Están gobernando, ima ninkum chay misti rimaypi, universo paralelo. Chay Perumanta lluqsinku hinaspaqa maqtachatam alabakunqa. En Perú todo estamos pacífico. Kuska kuska mikunchik, kuska kuyanakunchik, abrazanakuspa Boluarteta maqtachata kuyanku, pero chay conferenciakunapi, congresokunapi siempre kachkan runakuna rikaw nichkanku, Dina asesina, Dina corrupta, ministrokunatapas corrupto kaqay kay punchawkunallapipas chay mama congresista chirinosta qaryarunku localmanta, Barranca nisqan distritopi Limapi. Aw, chaynallataq ministra de Cultura, qayninpi pariki chay cineastakunaman kuskanchakuspan riki, aw, asuykullaspan chaypi kachkarqa, chaytapas qaryaramunku. Dina asesina, corrupta, Dina parunan nispa tukuyta nispanku. Kay wayki Oscorima rirun Huantata, Huantamanta qaryaramunku. Y kay Ayacuchopipas kunan punchaw paruqkuna yaqalla Oscorimataqa tukuyta rurankupas. Antes iskaparusqa. Iskay wata kay mama Boluarte uma tiyakuykun kay Perú suyunchikpi. Qallariyninpiqa mana kay protestakunata kasukachaqchu. Astawanraqmi aw protesta timpu hamuchkaqku atipanakuq hinaña. Principalmente chay ministro Otarolawan rikaw, manachun kay Ayacuchomanpas Cangalloman chayamus hasta chukchankunatapas achaliachikusparaq Boluarte kay Huamangapi muyurin, ¿no? Manachu qaynawata achaliachkanku mama Boluartepa chukchanta kay Cangallo lawpi, Chay visitakamusqanpi. Pero mana chayna manchaspa a propósito llaqtan llaqtan puriq kay mama Boluarte. Ministronkunapas. Tupukuna kaynata nichkan hay crisis, hay hambre, hay violencia, derechos humanosta mana respetanchu Congresoqa mana leykunatapas, chay leyes internacional derechos humanos chaykunatapas respetanchu, leykunata rurakuchkanku llaqta runapa contranpaq, ley Fujimori, Fujimori favorecenallankupaq, ley Fujimori, llapa fujimoristakunalla munaychakunankupaq, ley contra la minería y a favor de la minería, mana contra la minería, contra la naturaleza, a favor de la minería, chay minerokuna representante churakuykunku kikinkuraq chaypi tiyaykuchkanku como congresistas. Chayta nin organizaciones como Naciones Unidas, como la CID, como Human Rights y wakin institucionkuna nichkan. Ah, vamos a escuchar, a ver, kayta uyarichaykusunchik, a ver, kaypi kachkan huk huk ima sutin grabación. Vamos a escuchar estito. Mana chay comentarionchik tukuchkaspa. Ahí está. Ahorita vamos a colocar el audio. A ver, qamkuna imaginankichik ya pimanta rimachkan kay audio. A ver, pimanta rimachkan. A ver, ¿qué ha pasado? ¿Qué ha pasado? ¿Qué ha pasado? ¿Han borrado? Ah, está bien. Está allin kachkasqa. Ahorita vamos a colocar. Ahícito será. Ajá. Listo. Ahora sí podemos escuchar dónde está el audio. Ajá. Ah, no sé qué pasó. A ver, un ratito, un ratito. Aquí está. Imagen ninchik pues corrikachakuchkantaqma. Un ratito vamos a reducir esto es su tamaño. Un poquito más. Un poquito más. Un ratito como imagenta. Ahora sí creo, ¿no? Ahora sí. Ya, ahora sí, un ratito. Ahorita vamos a reiniciar y vamos a poner el audio. 70 personas asesinadas, 1.300 heridas por represión policial, 1.800 encausadas y más de 600 detenidas por protestar. Persecución a líderes de la oposición, a líderes sociales, a campesinos. Un expresidente elegido en las urnas encarcelado sin. Ya, chaykamalla. Kaypi nichkan presukuna kachkan. Wañuchinakuy, protestaqkuna carcelman apaykuy. May llaqtapitaq chay pasakun? O may llaqtapitaq chay pasakuchkan? A ver, rimarimuychik ya, comentamuychik. May llaqtapitaq chay pasakuchkan? Ah, ay, yapatawan ñawinchaykusunchik, o uyariykusunchik, mana ñawinchasunchik, uyariykusunchik. A ver. 70 personas asesinadas, 1.300 heridas por represión policial, 1.800 encausadas y más de 600 detenidas por protestar. Persecución a líderes de la oposición, a líderes sociales, a campesinos. Un expresidente elegido en las urnas encarcelado sin ninguna garantía legal. Ya, hay un expresidente carcelado sin garantía, persecución a los que protestan. May llaqtapim chay pasakuchkan Venezuelapi. Ari, Venezuelapi pasakuchkan. Tayta Maduro, aschata rimachaykus Maduromanta, manam nishutachu. Ari, persecución política rurachkan a los opositores. Protestaqkunatam carcelman apaykuchkan, wañuykachkanmi. ¿Ah? Venezuela chay pasakuchkan. Actualmente, wakpiqa kakuchkan hasta guerra civil o guerra qallakuykunqa por culpa de Maduro kay Sudaméricapi nichkankuña. Entonces, pero kaypi uyarichkanchik kay rimayta. Pi llaqtamantataq rimarichkan? Kay mamacha de Unión Europea. ¿Ah? Pimantataq rimachkan? Kunan eso siqa completota uyarisunchik, ya completochata uyarisunchik. Ahora sí, vamos a escuchar completo. Pimanta rimasqa. Personas asesinadas, 1.300 heridas por represión policial, 1.800 encausadas y más de 600 detenidas por protestar. Persecución a líderes de la oposición, a líderes sociales, a campesinos. Un expresidente elegido en las urnas encarcelado sin ninguna garantía legal. Este es el saldo del terror y este es el saldo del régimen hoy de Dina Boluarte. Y lo decimos alto y claro. Ajá, eso es saldo. ¿De quién dice? De Dina Boluarte. Entonces, pimanta rimachkasqaqa mana Venezuelamantachu, aw. A propósito kay apagaspa porque lliwchata uyarqaniña. ¿Ah? Y chayna suspensoman churaykamurqani. Venezuelapi igualito pasakuchkan. Y kay Perú suyupipas igualito pasakuchkan. Yarqaypipas ganarunchikña Venezuelata. Corrupcionpi, uf, ni que hablar. O sea, chay Venezuela qhawapayasqankuman haykuruwanchik kay gobierno, kay fujimorismo wawqillaykuna. Aunque fujimoristakuna piñakuychikpas ñuqapaq. Manam ñuqachu nichkani. Kaytaqa chaqay organismos internacional rimarichkan. Pitaq pay? Payqa riki chay relatora de Unión Europea. Chaymi payqa. Europamantam kay rimaytaqa principalmente España llaqtamantam chayachimuchkan. Y rimachkasqa kay mama Boluartemanta mana rimasqaqa Venezuelamantachu, nitaq Nicaraguamantachu. Incluso relatora de The Human Rights chaypi niq imanintaq Perú está peor que Venezuela y Nicaragua. Perú estamos en ese rango. Y kay Fujimorismo, kay mama Boluartepa yanapakuyninwan kay Perú suyunchikta destruichkanku wawqillaykuna pallaykuna haykapikamun qhawakusunchik kayta. Ahora sí vamos a escuchar la versión completa con eso. Llapachanta uyarunchik desde cantomanta hasta cantukama kay relatora nisqa. Personas asesinadas, 1.300 heridas por represión policial, 1.800 encausadas y más de 600 detenidas por protestar. Persecución a líderes de la oposición, a líderes sociales, a campesinos. Un expresidente elegido en las urnas encarcelado sin ninguna garantía legal. Este es el saldo del terror y este es el saldo del régimen hoy de Dina Boluarte. Y lo decimos alto y claro, ningún gobierno que se sostiene sobre la base de la violencia puede decirse democrático. Hoy, desde el Parlamento Europeo, enviamos nuestra solidaridad al pueblo peruano, que pide el adelanto electoral y el referéndum constitucional. España ha suspendido el suministro de armas a Perú, algo que debe extenderse al resto de Europa para frenar la intolerable represión. ¿Quieren profundizar las relaciones con América Latina? Empiecen por escuchar el clamor popular y defender los derechos fundamentales de sus ciudadanos. Europa debe exigir el fin de la violencia contra el pueblo peruano y apoyar sus anhelos de democracia. Ajá. Debe exigir el fin de toda esa violencia. El gobierno usurpador nichkan. Hasta primero niykusunchik pim pay kasqa del Parlamento Europeo representante. Como kay Perú suyu o kay Américapis kan Parlamento Andino, ¿no? Algo así, pues allá también. Parlamento de Unión Europea. Chaymanta rimarimun. Y chayta uyarispa hayk'aqraq kay Boluarteman sayapakuqkuna, kay Perú suyupiqa allinmi kawsakuchkanchik niqkuna kayta uyarispa imatay pinsanku. Esa persona no sabe lo que es el Perú nispa rabiachkanku, kay Perú vidanta yachanchu, yanqam chayqa, llullam chayqa nispachiki gobiernopas akapakuchkan rika ministrontinkuna. Si huklaw llaqtakunapi yachanku kay Perú suyupi imaynam kasqan, o sea, kay Perú suyunchikta qhawachkanku kay relatorapa rimasqanta. El Perú es un país donde hay violencia, hay asesinatos. Gobierno contranpi rimariykunki, ya qatikachasuchkankiña, carcelmanña apasuchkanki, líder kaptikipas, dirigente kaptikipas, campesino dirigente kaptikipas, chaynata qhawachkanchik mundopi wawqillaykuna kay Perú. Imaynam kunan qhawachkanku Venezuelata, qampas ñuqapas a veces noticiakunata uyaspanchik Venezuela kayna kachkan Madurowan esto que el otro tukuy pestita rikaw. Igualito kay Perú suyunchikmanta rimachkanku kunakunapi. Y kay mama gobierno nini porque Boluarte kasqanrayku. Y kay tayta Congreso manam kaykunapi yuyaymananchu. Ña iskay wataña kay protestakuna kasqan wawqichallay panchallay, iskay wataña. Chay huk watata kay mama Boluarte aguantaron, mamallay mama pasunchik. Huk watata kay mama Boluarte aguantaron ministronkunapas qhari tukuspanku. Pero allinmi kawsakuchkanchik, vamos a diálogo, diálogo, pero llaqtaqa manaya qunqanchu. Llaqta mana qunqanchu. Hasta Limapipas chay pifeo nisqankunata, chay protesta nisqankunata ruwachkankuña. Y kaqay kunan punchawllapas kaqay karun paro kay Huamangapi, chaymanta kunanña rimarisunchik. Kay gobiernos amirunña chayta. Hinaspan kay comunicadota, a ver, este comunicado no es esto, ¿no? Esto no es el comunicado, ma chay huknin comunicadonchik. Chayta hurquykaramun wawqillaykuna pallaykuna. A ver, ¿dónde está su comunicado? Parece que es esto. Ajá, esto es. Tampoco. A ver, ahorita vamos a buscar nuestro comunicado, chinkaron comunicadonchik. Esto es... Ah, Ankay rimasqanmanta. Ya, este es pronunciamiento de Colegio de Agrícola ninchu. A ver, ¿dónde está ese comunicado? Ahorita vamos a buscar ese comunicado. Arí ñam churasqaña karqa, pero a veces escapanma. Ah. Ah, no hay, chale. Escaparon un comunicado. Bien. Huk comunicadom kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Maymancha yaykurunpas chay comunicado. Chaypim nichkan imata. Ñas kay gobierno amerunña llapa llaqta runata. Hinaspansi kay mama Boluarte manaña lluqsiytapas munanñachu. Manaña. Ah, esto es el comunicado. Ahí está. Ñuqaqa mayman churarun nichkasqani. Hina kay urachallanpita kachkasqaqa. Solo que jariki 49 peruanos niqta leeruspaymi pantachkasqani. Masta chinkaykachisunchik, ahí dice 49 asesinados, umachampi nichkasqa. Wiñaykachisunchik masta kaypi, pukachapi kaptin pantachkasqani. La presidenta Dina Boluarte no sale de Lima por temor a la población. Chayraq runata manchakurun kay mama Boluarte. Chayraq. Porque amirunña riki chay pifeo, chay protesta nisqankunata. Qayninpa rinan karqa chay batalla de Juninman. Nirqaku, kanqan protesta, incluso Frente Defensa de Junín amenazaykamurqa, amam Boluarte hamunkichu, organizakuchkankum qampa contaykipi protestanankupaq. Yanqata Ayacuchopi Cangallopi hina chukchaykita aysakachanmanku nispa hinaraq rimaykamurqa Frente Defensa de Huancayo o del Junín. Hinaptinmi mana Boluarte rirqachu, ministrollantaña mandaykurqa. Y ministromsi yaqalla wañuramun surucha hapiruptin. Kaqaya mama ministranta qayninpa cultura nisqan wasipi tukuyta ninku. Y chayraq sintichkan wawqillaykuna paykuna llaqtapa reclamonta kay mama Boluarte. Facilmi karqa qallaykuyllanpi, ya llamo a elecciones nispa qallaykuspan librakuruynin, incluso kutiykuyta munaptinqa llaqta runa apoyanmanraq karqa kay mama Boluartita. Ninman karqa kaqaya cumpliykullan palabranta hinaspa Castillowan kuska ripuchakun. Hinaspa de paso adelanto eleccionesta ya chaqaya nuevamente adelanto elecciones churaykamun. Ah, ya, Boluarte kaqlla kutiykuyta munanki, ya te damos tu voto ninmankuraq karqa. Palabraykita cumplirunki ninmankuraq karqa. Pero mana chaychu pasakurqa, astawanqa kay mama Boluarte llaqta runata qipanchakuykuspa chay cargota munaruspan tiyakuykun palaciopi kunankama. Tayta Castillota qipanchakuykusparaq. Ya. Y Sapa vez protesta, mana tukuchkanchu chay protesta. Qaynin 28 pipas protesta, mientras mama Boluarte leyikuchkan pichqa hora chay testamentonta ni kikinpas entendinchu ninku leyisqantaqa, leypaq leykun imatañaya pichqa horantin. Y chayñataq chay parada militarpi kusikusqallaña llapa chay carnavalerokunata qhawakun rika, ya no era desfile, más bien era carnaval ya. Chaykunata qhawakuspa kusirikurqa. Mientras muyuriqninkunapiñataq kachkarqa protesta, marchas contra el gobierno. Kaqaya kay Gustavo Adrianzen del PCM, presidente del Consejo de Ministros, o jefe de los ministros, o primer ministro ninkuta rimaypiqa, claro y claro niykamun, Dina Boluarte no sale de Lima por temor a la población, llaqtata chayraq mancharon hinaptinqa llaqtata manchakurunña kay mama Boluarte, chayraq manchakurun. Qhari tukuchkaspa, aw, tukuyta llaqta runata nichkaspa. Mancharachinchik wawqillaykuna panikuna, chay kusichiwan anchata chayraq mancharukusqa. Hinaspan Adrianzen nichkan riki llaqta runata, llaqta runata kay uracha masta chintiykachisunchik así. PCM pide diálogo y unidad. Chayraq mañachkan. Después de 49 peruanos asesinados, 49 llataña unan yupachkanku, 47, 49, masmi kachkanqa. Chayraq. Chayraq diálogoman qayachkan. Más fácil paypaq. Qayaykuchun nuevas eleccionesman ripuchakuchun. Así cortamos. Con este congreso cortaron kay Boluarte Panamá, pero payku nichka, vamos a sentarnos hasta 2026 munasqanchik rurakusunchik. Fácil es. Paykuna tiyakuykuna, pero imaynatataq gobernaronqa. Ni Limapi punipas dejachkankuchu, qayninpapas chaqay mama Boluartetaqa chay Carabalí ninkuchu, maylawmanchik kanpas hina Limapi puni risqa riki. Chaqa chaymanta qhariaramunku ratuchalla, huk iskayta rimakachaykuspallan pasakamusqa. Ni Limapi punipas, ni barrionkunapipas chaskinkuchu allillaqa. Bravo Boluarte nispa qaparkachanankupaq apakusqakuraq chay portátil nisqan campañapi llapa candidatokuna portátilta maymantaña huñukamuspanku muyurichinku carrokunawan, ayaqa chaynataraq ruwarqapas. Payta chay llaqtamantapas qhariaramunku. Y mancharukunña llaqtata chayraq kay mama Boluarte. Pero kachkanraq tiempo mama Boluarte chaqa nichkayki. Renunciakuykuy hinaspayki eleccionesman qayaykuy y llapa lliw congresontin ripuchakuychik. Chayta anunciarunki hinaptinqa congresoqa manam imatapas ruwasuyta atisunkiñachu. Qamqa piensachkankichik, bueno, as huk wata, iskay watarqa hasta 2025, 2026 chay iskay watantin ya librecharaq kachaykusaq, aprovechachaykusaq cargochayta nichkankipas. 28 de julio 2026 pasarunqa, inmediatamente musuq congreso inmunidad nisqanta kichaykapusunki. Kamas uchku wasiman pasakunki, a menos huklawman lluptiruspaykiqa yaqacha lluptirunki, pero mayman chayman ayqiptikipas, aw, desde la Tribunal Internacional dictaykamunqa chay Boluarteta hapimuychik. Machaq kay Perú suyumanta qallakuykunqa, aysamuychik halarinrinmanta Boluarteta maymanta chaymantapas. Acaso facil-llachu karunqa chay tukuy mana allin kunan kay punchawkunapi tiyaykukuykusqanmanta munasqan ruwakuynin qunqay? Mana wawqillaykuna panillaykuna. Mana. ¿Ah? Entonces, Boluarteta mancharachisqanchikña, así que adelante, peruano masillaykuna hinalla chayna ama violenciawan pero simiwan rikaw simiwan Dina asesina. Bueno, kay tayta ministro payman kutirisunchik. Perú suyupiqa manam yarqayqa kanchu nispa rimarqa, chaymantam kay pronunciamiento kachkan Colegio de Ingenieros nisqanchu saw? Sí, de Colegio de Ingenieros del Perú. Pronunciamiento. Colegio de Ingenieros del Perú ante lo manifestado por el ministro de Desarrollo Agrario y Riego Ángel Manero Campos, donde en el Perú no hay hambre y se come de manera contundente, se pronuncia que está equivocado por la razón de que la pobreza ha aumentado en estos últimos años, en especial en la gestión de Dina Boluarte, niveles superiores a 45 en todo el Perú. Ñuqaqa tawallaman nichkarqani, payqa yaqa la mitad peruanokunam yarqasqa nichkanmi, 45% casi la mitad, pues wawqillaykuna. Sapa pachakmanta 45, la mitad kananpaq pichqachallaña faltan. Wakchayaypi, yarqaypi. A ver, yapachaykusunchik kayta, se pronuncia en totalmente que está totalmente equivocado por tal razón que la pobreza ha aumentado en estos últimos años, en especial en la gestión de presidenta Boluarte, a niveles superiores al 45% en todo el Perú. Por tal razón, la población pobres y extremadamente pobres no cuentan con alimentos básicos. Ahí está, pues, compañero, kay tukuy tuta rimasqanchik. Manam tukuy tutachu rimarunchik, pero igual, kay kunan rimasqanchik. No cuentan con alimentos básicos para consumir durante el día y aún más no tienen para que se alimenten todos los días, llegando a niveles altos de desnutrición, anemia y otros males, afectando desmesuradamente, especialmente a los niños y adultos mayores. En ese sentido, el Colegio de Ingenieros del Perú emplaza a la presidenta Dina Boluarte para que reemplace inmediatamente al ministro de Desarrollo Agrario y Riego por un profesional idóneo, responsable, capaz en el campo de la agricultura, ganadería, agroindustria y que sepa de la realidad nacional sobre las necesidades de millones de peruanos pobres y extremadamente pobres. Ingeniero Luis Francisco Chávez Flores, decano departamental del Colegio de Ingenieros del Perú. Ahí está, pues. Chaqay Colegio de Ingenieros pas rimachkan imam kaqta. Chaynam kachkanchik kay Perúpiqa. Pero kay Mama Boluarte, ministrokuna, no sé, may llaqtapi yachakunpas, manachusmi kay Perúpichu, Chay Limallapi chay Pitukullapi kaspachum mana riqsin. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, bien, kay gobiernota dejasunchikña, kay comentariokunata dejachaykusunchikña, huklawmanña pasallasunchik, creo que ya no nos escuchan ya. Ah, kachkasankichikraqmi. Bien, entonces, a ver, ima nichkanta wak willakuykuna, maypiñam kachkarqanchik. Ah, aquí ya estamos. Ah. Colegio Médico del Perú demanda al ministro de Salud por decreto que afecta la calidad de examen de serums. Ah, kay mama Boluarte, kay ministro nintukunaktakama decreto supremota ruwakuykunku hinaspa afectachkan chay serumnistakunata. O sea, kay gobierno wawqillaykuna pallaykuna kay Perú suyunchikta hachachayman yanqachayman haykuchkan, aw. Imapaqta icha chayta ruwaruspañataqchum campañata qallakuykunqa hinaspa kay mana allinkunamantam salvasuykichik hinaspa yaykuruspaqa vamos a arreglar nispañataqchu campañata qallakuykunqapas. Colegio Médico nichkan wawqillaykuna pallaykuna huk acción popular nisqantas presentaykunku ante la Sala Constitucional de la Corte Superior de Justicia. Chaypi nichkanku chay norma, o sea, chay ley, chayta sayachichunku a través de acción popular. Hinaspataq chaynintakama nichkan riki, arí, chayta hurquykamurqa Ministerio de Salud a través de ministro de César Vázquez. Ah, a través del decreto supremo 013-2024 kunan kay friskuy friskuychalla kunan kay watapi chay decretota hurquykamurqa y la resolución ministerial 13-2024 y la resolución ministerial 514-2024 kimsa documentokuna kasqa un decreto supremo, una resolución ministerial y hukninqa imam aquí dice decreto supremo, resolución ministerial y hukninpas kachkantaq rikaw decretos y resolución. Bueno, entonces wawqillaykuna pallaykuna chaypi nichkan riki kay ministro de salud paykunam riki chay normata riki o chay leyta nisunchik porque norma nisqaqa a veces entiendinchikchu chay leyta riki wawqillaykuna pallaykuna chay evaluación de serunista nisqanta hurquykaramunku rikaw pero chaysi afectachkan wawqillaykuna pallaykuna mana terminonpichu kachkan rurasqa astawanqa paykunapa contranpi chaynata riki Asociación Peruana de Facultades y Experiencia, Planificación, Organización, Conducción y Validación de Pruebas nisqanmanta riki wawqillaykuna pallaykuna hurqusqa kanku porque kaypi nichkan ya que elimina participación nichkan riki wawqillaykuna pallaykuna mañakuchkanku mañakuchkanku chay leyta anulachichun nispa. Chayna kachkan kay gobierno y Congreso chay llapa llaqtapa contrankupi rimakuyta ganarukunku kikichallanku. Imawan? Kayna leykunata ruwaspankuya. Leyta ruwachkanku kay campesinokunapa contranpi, llapa runakunapa contranpi, kunanqa llapa runakunapas pagasunñam chay impuesto IGB nisqanta. Chaypis kachkan. Kay serunistakunapa contranpi. Aw y leykunata rurachkanku paykunapa favorninpi, favor de Alberto Fujimori, favor del fujimorismo, favor de minería ilegal, a favor de taladores de árboles, favor de grandes transnacionales. Chaqarikua tía Mariatapas kichaykapun kay gobierno, chay quri qullqi qhipikunankupaq, pero en realidad mana riki. Chaypiqa nin quri qullqim kachkan nispachu, chaypiqa kachkan cobrillas, pero en realidad kachkan ya quri qullqintin kuskata riki cobreta apakunqaku rikaw. Cobreta apachkan nispa cobrillamanta paganqa y quri qullqitañataq gratis qipikunqa suwakuywan riki. Así que kikillam kay gobierno rantichkan wawqillaykuna pallaykuna chay mana allinkunata. Chayñataq riki chaynallataq ña riki tayta Alberto Fujimori chaskiykullanña su primer boleta de pago pensionista wiraquchallaqa. ¿Por cuánto? Por 10.920 soles chaynas chay pensión nin kay tayta Alberto Fujimori. Aquí está su boleta de pago. Ya tiene su primer sueldo de jubilado. Chaytam kay Congreso riki autorizaykun hayninpa rikaw. Chaytañataq riki nichkarqa kitasunmi chay sueldonta nispataq riki kitanqakuchu imaynaya. Chaynataq riki kay tayta ima niswantaq kay Bellidota Bellido tránsfuga Perú Librewan yaykurun hinaspa pasakuq huk cambio democráticoman kunanqa kachkan nawanña Podemoswanña y chaymantaqa partidontapas formakuchkantaq presidente kayta munan, un oportunista Bellido. Payriki riman patronnin punta patronnin Vladimir Cerronmanta y chaynallaraqchu patronninpas kachkan imaynaya. Ari paymi riki mana allin rurayta rurachkan ayqikachakuspan nin rikaw. Ari ayqin ayqinllami kachkan riki chiqaptapunipas, pero ichaqa nintaq ayqin ayqin kaspapas hawapimiki libre tiyachakuchkan, manamiki uchku wasipichu tiyarayachkan. ¿Qué tal comentario del Tayta Puka? Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna ya kay kayta riki paromanta rimananchikpaq. Kay willakuykuna apurawchallaman carretera central nisqanpas wawqillaykuna pallaykuna musuta riki tren sarurqullan hinaspas chawpimanta partirullan. Wakiqpa rimayninman hinas wawqillaykuna pallaykuna payriki celularta prendiykuspa chay audífono churakuykuspa riki chay riel nisqanta chay trenpa purinan chayninta purichkanman karqa hinaptinsi qhipanta riki chuku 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 titi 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 nispa qispiykamurqa y pero como carrokunachiki ima bullataq nispa riki chay audífonowan rinrinman winaruspan purichkarqa riki qhipanta pasakaykamun hinaspa chawpimanta partirullan nakarullan wawqillaykuna pallaykuna kay wiraquchata chaysi riki mana payqa documentoyuqchu kasqa mana DNI kanchu wayqachanpi hinaptinsi maskachkanku NN maypitaq chay pasakurun wak Carapongo nisqan lawpi wawqillaykuna pallaykuna kunan punchaw chawpi punchaw temprano temprano ma trenqa purin tempranolla temprano riki chayta pasarullan wawqillaykuna pallaykuna tinsi rikuqninkuna nin riki ari chay wiraquchaqa audífononwanmi sutilla celular hapikuykuspa purillachkarqa hinachkaptin riki qhipanta titi titi nispam trenqa rikuriykamurqaqa pero mana rikukurqachu hinaspa riki sarururqa trenqa riki apurawnitataqmi purin rielchanta rikaw chay riel ninkumi chay fierrochanku rikaw chaynin fierro hawachaynintami purin chay trenqa chaynintataq riki purichkarqa rikaw chayninchiki fácil puriy riki paypaq wasinman richu imaynaya wakiqmi ninku posiblemente era un estudiante estudiantem karqa chay wiraquchaqa nispa chaysi Policía Nacional Perú wawqillaykuna pallaykuna cinta seguridad riki churaykullan chay wañukuq chaypi hasta chay levantamiento cadáver nisqan ruwanankukama hasta chay sumaq estudiaykunankukama rikaw imayna haykayna wañurusqan mayninmanta haykanmanta ima ruwachkaqta chaykunata taqichakunankupaq rikaw chayna pasakurullan riki wawqillaykuna pallaykuna wa carretera central nisqanpi chayñataq riki chaynallataq trabajador del ferrocarril central andino SA payta riki uchku wasiman siqaykachillanku chay runa sarurusqanmanta wawqillaykuna pallaykuna ña detenidoña kachkan comisariapi pero nichkankutaq riki manam huchanchu trentaq imaynatam karu karumantaq sayarachinqa riki trenqa sayanchuma faciltaqa carrotami sayarachiwaqraq carrotaq timunta qiwiruwaqraqmi na huklawninman pasarunman trenqa riki chay rielchallanta chay fierro hawachallantam purin munay mana munay munastin mana munastinpas sarurullarqa rikaw manam ninqachu riki trentaqa manam sayachiyta atirqanichu nispaqa rikaw chayna wawqillaykuna pasakurullan wak carretera central nisqanpi chaynataq riki chaynallataq wak Chancay nisqanpipas Chancay nisqanpi riki chay carro riki chullalla choferniyuq purisqa riki chaysi riki puñuymanta wawqillaykuna pallaykuna chay Huaura nisqan Huacho Chancay nisqanpi riki accidentita ruwarullan chay carro hacha ómnibus wawqillaykuna pallaykuna chay Panamericana Norte nisqanpi sector Río Secos Lomas Lanchay nisqan lawpi chay pasakurun chaypi riki huk warmi wañurullanman karqa 28 watayuq chaynataq chaypitaq kachkan riki 33 kirisqakuna chayta riki aparullasqaku Hospital Chancay Hospital Huacho nisqanman wawqillaykuna pallaykuna chaynataq riki nin chaynallataq kay panchallanchikqa tarikullasqa riki o sea viajarqa riki chay panorámica nisqanpi ñawpaqchapiraqsi riki y chay ñawpaqnin lawraq riki chukarullarqa wawqillaykuna pallaykuna chaypi riki wañukullarqa chayna pasakurullan Limapi wawqillaykuna pallaykuna nintaq riki según kay policiakunapa willakamusqanman hina chay choferqa chayta ruwaruspansi ayqiyta munallasqa pero astawanqa hapirullasqakus wawqillaykuna pallaykuna uchku wasimanña chay choferta siqaykachillarqaku chaynataq chaynallataq wawqillaykuna pallaykuna ayta wayki paromanta rimasunchu wawqillaykuna pallaykuna qayna puncha nirqaykichik Tambillo Acocrom ruwachkanku o paqarin ruranqaku parota nispa qayna puncha willarqaykichikña y qayakuy kachkarqataq señor Frente Defensa yanapaykuya nispa rikaw y chiqaptapuni kunan achikyay pachapi 4 horasmanta wakiqninku yaq chawpi tutamanta ña movilizakurqakuña nispa riki kay Vía Los Libertadores, carretera Huanta, chay wakiq ñankunata riki harkaykullarqaku wawqillaykuna pallaykuna incluso kay Huamango llaqtata tempranoqa riki paralización total nisqanman haykuykullarqa más o menos las 10 de la mañana chay horakama chaypi wakpi churanakuruspanku hasta chay mercado Neri nisqan muyuriqkunapi rantikuqkunatapas lliw riki travisarunku riki chay negociantes o ambulantes nisqankunapata llapa rantichankutapas lliw wikatirapunku wischurapullanku wawqillaykuna panichallaykuna en vez de colaboranankuta yanqaymanta muyunankutaqa. Chayna piña piñam riki kay tambellinos, acucrinos wawqillaykuna pallaykuna kunan punchaw riki paralizaron Huamanga llaqtata tempranolla, hasta las 10 de la mañana más o menos chay horakama. Chaymanta eso siqa riki poco a poco transporte público, taxis, mototaxis chaykuna normalizakurqaña, kay Vía Los Libertadores nisqantapas kicharurqakuña, astawanqa chay Vía Los Libertadorespi tiyaq wiraquchakuna riki yaykumurqaku kay Huamangaman hatun marchawan riki hinaspa chay ukupi riki tupanakurqaku. Mientras tayta Wayki Oscorima riki paywan ña parlasakuña tupanakunankupaq, parlanankupaq, pero ichaqa Limapi riki huñunakuynin karqa chay Huantapi kaq paruqkunawanpas riki, porque Huantapipis paruchkanku riki aw. Y bueno, mientras paroqa riki susigaykullanña Huantapi 4 punchawmi riki paro indefinido nisqanta ruwarullanku riki aw. Pero ichaqa riki chay parlarinanpaqsi illanan kasqa y chayman hinalla riki tayta Wayki Oscorima kunan temprano avionpi ayqillachkarqa, avionchusmi tiyamun 7 de la mañana, 8 de la mañana chay chaytachus tiyamun riki aw. Tinsi chaypi bajarachinku, manas avion pawananta dejarullankuchu, astawanqa chay avionmantas bajarachimusqaku kay tayta Wayki Oscorimata wawqillaykuna pallaykuna chay paro ruraqkuna, hinaspas aysamusqaku kay gobierno regional nisqanman. Nispañataq chaypi riki parlarqaku, chaypi riki nirqaku hamuchun kikinpuni kaypi parlapayawasunchik nispas Plaza Mayorman hayasqaku, chaypi lliw huñunakuruspanku riki Oscorimaqa riki qhari qharillaña riki lluqsirimullarqa wawqillaykuna panillaykuna, hinaspa riki rimakacharqa riki aw. Chayna pasakurun wawqillaykuna pallaykuna Acocrino riki nin mana Oscorimawan parlaptinchikqa mana firmanqachu, mana compromisonkunata ruranqachu, hinaptinqa hinallam paro kakunqa nispa riki iskay punchawpaq paykuna programakuykurqaku paro de 48 horas kunan punchay paqarin punchaw riki aw, pero paqarinqa manaña kanqañachu paro, pero kunan chaykunatawan rimarisunchik riki. Hinaptinqa chayna pasakurun wawqillaykuna pallaykuna kunan punchaw paro. Imamantataq chay paro wawqillaykuna chayta yachananchik riki aw. Yachasqanchik hina kay tayta Wayki Oscorima riki yaqa ima niswantaq loco runa hina o niswanchu o apuraw tukuspachu o llaqtawan kaqay ruwachkani obras y no palabras nispa ruwaq tukuspachu wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Wayki Oscorima riki chay wak watatasman waklaman karqa pistaña riki, pero ichaqa kay imam kay Vía Los Libertadores kachkan tuqullana anchayna karqa riki wawqillaykuna pallaykuna tuqullaña ya. Entonces chaytamiki apu apurama maquinariakunawan primeroqa riki mana ni presupuestasqa nada, sino ni sin proyecto, sin nada yaykukuykun hinaspa limpiakacharin chaypi wakpi riki ya maquinaria qallakuykun huk punchawchalla, huk punchawchalla maquinaria corrikacharun llapa camión volquete trabajadorpis hinaspanku foto video chayta tomakurunku paqarintin silencio. Tinriki a través de diferentes medios de comunicación regional y local kay Huamangapi kaqkuna kay ñuqamanta qallaykuspa criticarqanchik riki chay mana allin rurayninta riki aw. Chaymanta poco a poco riki chay crítica kachkaptin manaña aguantaruspan riki kaqlla yaykuykachirqa llapa maquinariata hinaspa lliw aspiparun riki chay punta laqla pistankuta. Lliw aspiparunku. Ahí está los que hacen paro. Kutichaykasunchik ya qawanaykichikpaq. Chay pasakurun. Wayki devuelve el chancho ima chanchota yaw. Wayki devuelve el chancho niqta riki churaykamunku. Arkayta uyarikusun, pero mana uyarichkaspanchik comentasqayta tukuykamusqa rikaw. Chayna pasakurun riki wawqillaykuna pallaykuna. Yanqa riki aspikacharun, yaq killallachusmi yan lliw aspikacharun kay lado. Hinaspan nanpiqa página de gobierno regionalpiqa churakaykamunku wayki Oscori mana wayki ninchu riki, sino gobierno regional de Ayacucho qaqaya riki qallakuykun doble vía pavimentación Huatata Tambillo moderno pista rikunqa doble viaraq nispa qallakuyku publicaykaramunku. Primero chaytaqa chayta ruwarun. Mana presupuestoyuq, mana qullqiyuq maquinariata huk punchawlla llamkarachin hinaspaqa dejaron. Chaymanta qhipata chayna haykuykun yaqa killallachusmi llamkan, no sé hayka punchawcha, pero llaw chay carreterata lliw aspiparunku, chaypi wakpi lliw allpata montoparunku y chayna. Y parapas yanapaykunraqta astawan ñan perdechaypiqa. Hinaspan yachasqanchik hina riki chay problema de Rolex chayman yaykurun, hinaspanqa manaña presupueston kanchu. Y mana proyectoyuq rika kikin chay fondonkunawan hallakuykun. Dejaparon. Ah, queremos pistas no polvos nispa churachkanku. Hinaptiniki kunan kay Tambillos Acocro wawqinchikkuna rabiarunkuña rikaw, burla prácticamente. Ar imaynama huk punchawlla lliw maquinariawan foto videokuna tomanakunallankupaq yanqapas yanqa limpiaq tukuspanku allitaq tukuspanku aspiq tukuspanku chay yaykurunku huk punchawchalla. Chaymantaqa yaykurunku hinaspa lliw aspiparapunku yaqa kuchi untichkaq hina dejaron mana cumplinchu. Chaymi riki piñakuruspanku tambillukuna yaykuramunku caprichunkuwan hinaspa ninku riki manachum llamkayta qallarinqa hinaptinqa manam paro tukunqachu. Paqarinpas siguisunmi mana chayllachu astawanqa kaqllam paro indefinidoman ña haykuykusaqku hasta Oscorima uyariwaninkukama nispa. Mana kay asunto de carretera Huatatas Tambillosqa o Acocro Huatatas Tambillos chayqa riki gobierno centralmanchu pertenece, sino kay tayta Oscorimaya chay obras no palabras sí ni nisqan siminwan tukuy chayta kikichallan riki ruwarachin. Uyarisunchik. Hemos dado, nos ha prometido hacer represa y carretera, la malogrado y chancho hemos dado, señor. Hace casi un mes. Ya, kuchichatas qusqaku riki. Ay, ruwapuwachkanchik carreteranchikta nispa kuchichata qusqaku nañataq kuchita kutichipuway nichkanña. Chaymiki mana qunachu kuchitapas ni wallpatapas imatapas ama chayna reclamanapaqqa rikaw. Todo de Huatata se ha malogrado. El chancho hazlo regresar. Todas tus promesas cumple, Oscorima, porque serás mentiroso, cojudo. Queremos que nos devuelvan las 10 vueltas. Ahí está, parorora riki kayqa centrollapiña riki kayqa rikaw. Pero kachkanmi huk video mayqincha qallaykamarqapas. No sé mayqincha kachkanpas. Ahí creo que es. Ay, no es, sino que, a ver, hay una imagen donde Jari, creo, vamos a abrir Radio Jari, chaypim kachkarqa publicasqa. Ay, ay, manaña kichapti Radio Jaripis programaman chinkarusqa, vamos a buscar. A ver, imaynata yaykumusqaku riki kay nakunamanta kay hanay lawkunamanta rikaw. Ahorita vamos a ver, ahí hay una imagencita. A ver, es eso. Ahí está, estito es. Ahí está. Soy Ahí está. Ahora sí. A ver, kaqlla kutichaykusunchik, waknata riki kay Vía Los Libertadores manta yaykuykamurqaku. Chay Vía Los Libertadores tapamuqkuna rikaw. Y paykunapa qipantañataqmi llapa chay nariki llapa empresakuna yaykukaykamuq wakus kachkan rumi, kullu atisqankutami tukuy ñankuman churapasqakuqa. Ahí están ingresando los huelguistas, los paristas ninkuchu. Paristas, chay rimayqa mana existinchu. diccionario lengua españolapiqa, pero ya pues peruanicemos, vamos a decir paristas ya. Vamos a peruanizar. Imaynata yaykuykamurqaku, esta es imagen de Radio Qhari del tayta Alejandro Alvarado. Qhipanta yaykumuchkan llapa carrokuna riki, qhipanta qatimuchkan motos, autos. Y a ver, masta kurichaykusunchik. Pasachkanña anakunapas, policiakunas qatimuchkan y qhipanta qatimuchkan waknaña empresa. Ahí está todas las empresas. Pero mana facillatachu kay yaykumurqakuqa, seguramente acuerdarqakuraq riki, pero enfrentamiento karqa kay Huascora rancha lawpi wawqillakuna panikuna. Karqa enfrentamiento policiakunawan. Antes chiki acuerdoman yaykurqaku, porque hasta gas lacrimógenapas puririnmansi karqa ninku, porque kachkan videos chay puririchkan redes sociales. Y seguramente acuerdoman yaykuykullarqaku, hinaspa riki puntata pasamunku riki chay paro ruraqkuna, qhipantañataq llapa carro riki qatimuchkan wawqillakuna panikuna. Eso habrá sido más o menos 10 de la mañana, 10 de la mañana, 9 a 10 de la mañana. Porque kaypi mana horata rimanchu, riki, ahí está, todos los carros están pasando, están ingresando a la ciudad de Huamanga. Allichallamanta richkan porque qhipantami qatimuchkanku, paro ruraqkunañataqmi puntata richkanku riki. A ver, chaymanta tenemos otras imágenes, creo. Vamos a buscar otras imágenes. Paro, Tambillo, en enfrentamiento. Enfrentamiento pues, karqa, riki. A ver, ¿dónde está? Esto es... Ahí está, aquí tenemos, ahí está. Así ha habido enfrentamiento, ¿eh? Enfrentamiento manifestantes y policías. Tambillo, Ayacucho, maylawcha kachkanpas. Ahí está. Enfrentamiento. Wakna enfrentamientopi imaynapi chay hawkayaytapas hawkaykullarqa, pacíficamente, pero si ha habido enfrentamiento. La gas lacrimógena ahí está. A ver, vamos a ver el breve comentario. Manifestantes Tambillo Acocro se enfrentaron a la policía cuando los efectivos intentaron liberar la carretera Vía Los Libertadores en la región Ayacucho. Estaba bloqueado. Estos sucesos ocurren en el marco del paro de 48 horas que ha iniciado el pueblo de Ayacucho por motivo de falta de avance de la obra de infraestructura prometida, como el reinicio de la reconstrucción de la carretera distrito Acocro y Tambillo. Esta obra debía reanudarse el 1 de agosto, según compromiso del gobernador Wilfredo Oscorima, pero hasta la fecha no firma. Y esta mañana Oscorima trató de fugarse en un avión, pero los pobladores impidieron. Nispa República de Garamón, está enfrentamiento karqa. Entonces mana kaypiqa llullakunchikchu riki. Ahí está los paristas. Hacia, ajá, esta mañana, esta madrugada. Esta madrugada, kunan temprano. Waqaya, ajá. Waqayariki ya mercado niri muyuriqpi rantikuqkunapata llapa verdurachankunatapas lliw chuqapuchkanku wawqillakuna, wakiqa chay verdurachakunata huqarikuruspanku apyutapas waqa apakuchkan cada uno hukninka hukninpas bolsa el otro también una cosa otra cosa. Chaqwata rurarunku wakiqtañataq wischuchkanku imakunata wischu, claro, hachataqa riki chuqaypaqña chuqakachachkanku, ahí está todos los apios por regados por los suelos. Apios, verduras wawqillakuna panikuna chaytam rurarunku wak niripi kunan achikyay pachapi rikaw. Esto habrá sido ¿qué hora? ¿Las 4 o las 5 de la mañana? 5, 4, 5 de la mañana tukuy pampapi llapa verdura wawqillakuna panikuna. Ahí está, a ver. A ver si hay algún imagen, digo, voz. Ya es ya no ser paro, muchachos. Eso ya no es paro, nispa, ¿no? A ver si estito movemos un poquito más. Un poquito más, hasta ahí. Kunan Kunan achiyay pachapim kay pasarukun riki wak Neripi. Bien, chaykama riki kay partita. Ya muchachos, está fuerte paro, ¿ah? Está fuerte el paro, nisparaq riki. Entonces, kaynakunama pasakurqa, wawqillakuna pallaykuna kunan kay punchaw paropi enfrentamiento karqa. Ahí está Oscorima, ayqichakuchkarqa riki, wayki Oscorima lo bajan del avión, que esto está en imaninchikmi imagen de, a ver, kay qhipaman chuchaykachisunchik. Imagen de jornada, ahí está, avionman qispichkaqtaña bajarachimullasqaku. Qispisqaña kanpas foto tomarqaku. Ña ukumantaña kaq kaypi kachkan ukupiña rikaw, waka azul machanwan rikaw. Ukumantaña kaqlla bajaramusqa rikaw. Aysaramusqaku avión ukumantaña wayki Oscorimata. Ahí está el waykisito. Ya, más imágenes, más imágenes, más qhawasunchik kay kunan punchaw paromanta riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahora vamos a ver el siguiente imagen, kayta qhawarunchikña riki movilizaciones a enfrentamiento. Kaytaqa qhawarunchikñachu manaraqchus. A ver, vamos a ver. Tenemos bastantes imágenes. Ah, esto ya hemos visto, ya qhawarunchikñam kunanlla kay enfrentamientotaq. Ah, kay paromanta ima nirqataq frente de defensa wawqillaykuna pallaykuna chaytapas qhawarisunchiktaq ya. Frente defensa pas rimarichkarqamá kay paromanta. A ver, vamos a escuchar a frente defensa. Una promesa más. ¿Se Por una puede decir? Promesa más. Bueno, son 11 demandas. Estas 11 demandas se han tratado previamente para que el señor gobernador pueda asistir a esta reunión y el compromiso inicial es que este viernes debería ya trasladar a la maquinaria para que pueda iniciar con este mantenimiento de la vía. Hay un documento que garantice que va a viajar ese día con toda la maquinaria. ¿Está firmado? Se está recomendando la suscripción Se está recomendando. De un acta para que se pueda dar lectura posteriormente. Pero es una recomendación, señor defensor del pueblo. Así es, la Defensoría del Pueblo emite recomendaciones y después a estas recomendaciones hacer las supervisiones. ¿Los dirigentes levantarán el paro que han programado por 48 horas? Precisamente vamos a socializar ahora con los dirigentes, porque la primera etapa de este pedido, a través de estas 11 demandas, ya se ha dado este trato directo, esta conversación con la autoridad regional. Lo que ahora queda es conversar, socializar, persuadir con los dirigentes para que puedan ya deponer su medida si es que ellos están de acuerdo. No olvidemos que estas demandas son legítimas, por tanto, tienen que ser atendidas. De no ser aceptado por los pobladores porque ya no le creen a Oscorima, ¿cuál sería el siguiente paso? Bueno, vamos a agotar el diálogo. A través del diálogo se logran grandes cosas para que se pueda lograr la paz. Pero lo que la población necesita es que se materialicen esos pedidos. Y esos pedidos, desde la Defensoría del Pueblo, vamos a hacer el seguimiento permanente. No olvidemos que también está en función del cumplimiento de plazos procedimentales dentro de la administración pública. Y estos plazos tienen que ser precisamente supervisados. Doctor, ¿cómo Pero esos va la vía de los plazos- Libertadores? En estos momentos, ¿cómo está la vía de los Libertadores? Sí, como ya tenemos conocimiento, la medida cautelar en cuestión, la que generaba el problema, se ha levantado hasta el mes de diciembre, por tanto las actividades de mantenimiento se están realizando, incluso fuera de lo que comprende el contrato que generaba el problema. El acceso en estos momentos, porque la vía en hora de la mañana está bloqueada. ¿Tiene conocimiento? Se refiere al acceso. Sí. Precisamente vamos a conversar en este momento con los dirigentes para que ellos puedan ya comunicarse con sus bases y deponer esta medida, puesto que ya la primera etapa de su pedido ya fue cumplida, es decir, este diálogo directo con la autoridad regional. Vamos a realizar la persuasión. ¿Qué sabe usted con respecto a que los pobladores del Bray también están viniendo ya la próxima semana en otra protesta? Vilcashuamán va a hacer lo mismo. Es lo que está sembrando el gobernador regional. Sí, hemos tomado conocimiento que algunas comunidades del BRAE van a estar en camino hacia Ayacucho. Ellos, sobre todo las comunidades nativas, demandan pedidos de delimitación, de demarcación territorial, que la competencia estaría en catastro, en el área de catastro de la Dirección Regional Agraria. También eso hemos tratado en esta reunión hoy día en el gobierno regional y se está teniendo avances al respecto, sobre todo recolectando información. Pero Tircos también tiene la carretera paralizada, igual que empezó el gobierno regional y la abandonaron. Sí, lamentablemente se están dando estos actos, lamentablemente tenemos estos resultados que está perjudicando pues, a toda una población. Señor defensor. Hoy otra movilización en la ciudad de Ayacucho, otro paro que está prácticamente pues nuevamente poniendo en zozobra no solamente a la población, sino hoy día ya han habido actos violentos. Sí, definitivamente, nosotros fiel al cumplimiento constitucional tenemos que evitar la alteración del orden público y cautelar los bienes jurídicos protegidos por ley. Son constantes los paros que se están realizando en Ayacucho. Ustedes disponen prolijas, hay el personal suficiente para poder... Ari wawqillaykuna paykuna ven kay policiakunapa rimasqanta ya mana uyarisunñachu. Algunos animales, las cuales están pidiendo que sean devueltos, ¿no? Aquí está la comisión de transportistas, aquí son los transportistas que cubren la carretera Tambillo-Acocro. Ellos están también pues presentes, ya que vienen siendo perjudicados e indican que sus vehículos también vienen sufriendo daños por... Vamos a bajar. ¡Amigo policía! ¡Únete a la lucha! Estamos viendo pues poder bajar para... Ari kayna riki wawqillaykuna paykuna movilización kaykullarqa kay Huamangapi. Y Defensor del Pueblo, bueno, rimarin riki. Defensor del Pueblo rimarin. Ankayta riki nisunchik, kunan kay paro, upallaykichisaq kay bullanchikta. Kay paro de Tambillos y Acocro. Pasaq semanata, kay hayninpachalla manari unayraqchu. Punchaw, hayka punchaw, iskay punchawllaraq pasaron. Paro indefinido de Huanta. Kunan hamukuchkan paro del BRAE. Y hamukuchkantaq kaqlla kutirimuchkanku mana riki hayninpa paro ruwasqanku uyarisqachu los Vilcashuamán, los contra minería, igual que Huanta. Paykunapas kaqlla kutimuchkanku, Vilcashuamankunapas. Pitaq chay huchayuq, a ver, payta waykimiki. Manayá kikinchu prometikurqa kunan hinachu, kunanmi suceqriki Huantapi kay tanto Acocropi kikin prometikurun. Pero hayninpaqa riki chay nallantam gerentellantam dejaykullarqa, paylla riki prometikurqa cumplisaqmi kayta kayta ruwasunmi nispa riki. Y chayta mana cumplichinchu riki kay tayta wayki Oscorima. Chaynapi kay parokuna riki hamuchkan, pasarunña Huanta, hayninpapas karunña, haynin pasaq killapi, kaqlla qayna haynin kay pasaq semanata karun. Y igual abrilpichu no sé ima killapich pasarunña igual paro de Vilcashuamán, kaqlla kutirimuchkanku nichkan. Y chayna kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna kay asunto. Wayki ima nirqataq rinrimanta aysamuspanku rimachiptinku, porque obligarqaku, yaqa obligasqa hinaña, kaypi según Defensoría Pueblo rimasqanmi hina, obligasqa hinaña wayki kaqlla maquinariakunata riki kutichinqa hinaspa llamkachinqa, chaymantapas rimarisunmi. Pero uyarikusunchikraqyá kay waykipa rimarisqanta hina kay página gobierno regionalpi publicaykaramunku alabakuchkaqta rikaw. Yo me propuse unir la ciudad de Huamanga con todos sus distritos a través de vías asfaltadas. En mi segundo gobierno faltaba tarea que cumplir, es decir, las vías Tambillo-Acocro, la vía que tenemos también acá de Muyurina, Cosvinchos y otras vías más. Por eso es que desde un inicio, cuando todavía estaba de ministro un paisano nuestro, el general Richard Tineo, a quien yo llevé a nuestro lugar, para poder pedirle a él que nos ayude en esta vía tan soñada de doble vía. Todavía, todo proyecto tiene un procedimiento. El procedimiento es que primero se inicia con un estudio de preinversión, luego viene el expediente técnico y la ejecución de obra. Eso es real, eso es legal. A fin de no tener contratiempos en preinversión, hemos realizado el ensanchamiento desde Huatatas hasta Cegelambres, pasando más allá, Una zona que para preinversión era urgente, la autorización social, eso se llama la autorización social. Por eso les pedí el apoyo de los alcaldes, de las autoridades, que para iniciar con el estudio necesitamos liberar toda esta vía, y así fue. Y los felicito y les agradezco porque nos han permitido ensanchar esta vía. ¿Cuánto hemos invertido en esta vía? En el ensanchamiento, aproximadamente 7 millones de soles. En este momento, esta vía está en la etapa preinversión, en el tercer entregable. Falta un entregable nada más ya, que debe concluir en el mes de septiembre. Luego del cuarto entregable, el mes de septiembre, viene el expediente técnico o el expediente definitivo. Allí vamos a demorarnos aproximadamente 2 meses con la licitación del expediente técnico, es decir, octubre y noviembre. Firmaremos el contrato en noviembre y tendremos en 3 meses el expediente técnico, es decir, diciembre, enero y febrero. En el mes de febrero vamos a tener el estudio definitivo de esta vía. Esta vía no es corto, son 78 kilómetros que en presupuesto bordea los 300 millones de soles. No es una vía pequeña, no es una vía corta, hermanas y hermanos, tienen que entender. Para el febrero del próximo año está culminado el expediente técnico. Luego, el financiamiento, que es algo más valioso, muy importante, y en eso ustedes me conocen, que el pueblo de Ayacucho me conoce. Financiamiento lo traemos, lo vamos a conseguir y estaremos iniciando el trabajo del asfaltado de doble vía. Bien, chaykamalla uyariykusun, chaymantaña riku masta uyarisunchik. Kaypi kikinpa siminwan chaqaya declarakuchkan ña nisqanchiktaña wawqillaykuna panillaykuna. Yaqa imapas hinañam kay Watatasman maquinariata haykuykurqa kay enero killapi kay tayta Oscorima. Qallakuykunñam pistas vereda, ah mana pista veredachu, pavimentación doble vía de Watatas Tambillos a Cocro nispa qallakuykun. Y maquinaria huk punchawlla corrikachaspan, lliw aspikacharispan, aw, dejar huk punchawlla. Y tanto exigencia karqa de parte de la prensa porque llullanta riki mana tapayta atirqachu hinaspa kaqlla maquinariata kachaykun. Hinaspa aspirachin chay enerollapiqa nirqanchik mana presupuestoyuqmi, manam proyectoyuqmi chayqa. Yanqa wakta rurachkan nispa nirqanchik. Qhipata kaqlla haykurun maquinariata hinaspa lliw aspirachin, lliw allpakunata monturachin porque karqañam pista riki aw, laqla kaspapas, tuqu tuqu kaspapas karqañam pista. Allpakunata lliw monturachin kunan riki mana purinapaq hina kachkan chay ñan. Chay chiki lliw acocrinukuna piñakurunku riki aw. Kunan chayllata chiki allichaykamunqaku, limpiachaykamunqaku, seguramente kay maquinaria riki aw. Kaqay kikin siminwan uyarichkanchik. Chay fichapi nirqanchikña mana proyectoyuqmi, mana presupuestoyuqmi, kaqay nichkan kikin siminwan. Kachkanmi plazonkuna, chayraqmi kay noviembre killakama tukusunchik, chaymantam kay enero killapaq kanqaña expediente, febrero killaqa watamanñam qallarinqa chay inversión, aw chay kikin chayraq chaqaya declara. Imaynanpitaq qallariyninmanta pacha mana llullakuspan kaynatachu llamkachirqa. Señores, hasta mientras ya limpiaykuchkasunchik, hasta mientras ya uchkuchankunata o kaychankunata montoreachkan kaypi wakpi desmontekuna chaykunata ya otaq marcaparuchkasaqkuña kaymanta kaymantam necesitaniku, kaynam plazonkuna kanqa manaraqmi este kanraqchu presupuesto, pero tenemos un pequeño presupuestito. ¿Ah? Manaraqmi proyecto kaqraq kanraqchu, chayraqmi proyectota ruwasunchik. Ah, pero por lo tanto, primero riki kay faltaqchakunata kaychakunata aspikachaykuchkasaqku, imaynanpitaq qallariyninmanta mana chaynatachu niq, imapaqtaq llullakurqa. Llullanwanmiki kunan kay Huamangata paralizarunku. ¿Ah? Ñuqa yuyachkani porque chay comentarqanim chaymanta nirqani gobierno regional mana presupuestoyuq mana proyectoyuqtan wak ruwachichkan imatay wak rurachkanpas. Maquinariakunata haykuykurqa iskay kutita. ¿No? Hawanpi ukunpi yaqa gananakuchkaq hinaña. ¿Ah? Imapaqma chayta ruran? Hinas kunanñataq chayraq nichkan, no, entendiykuwaychik, ya, eso tiene sus procesos, chayraqmi expedienteta ruwachkanchik de que kay tiene plazo de 3 mesitos dame para hacer su estudio, noviembre killakama lluqsinqañachik, eneropaqqa ña kachkanqaña chay expedientenchik, chaymantaq 15 killachanwan killachanwan aprobachkasunchik, chaymanta ay, este wayki Oscorima más manañam ima niswantaq obras sino palabrasñachu, sino más palabrero. Yanqarima, chaymiki Oscorima yanqarimaqwanña chaypiqa ñuqaqas bautizachkarqanipas. Yo me acuerdo claramente chay programa rurasqaykunata siempre yuyani ima rimasqaykunatapas. Mana kaypiqa ya kaynata rimarqa ya papaqa riki, si nos equivocamos, nos equivocamos y podemos rectificar. Pero siempre el programapi tratanchik imam kaq rimayta. Kikin siminwan nichkan chayraqmi proyectota ruwasunchik, chayraqmi estudiota ruwasunchik. Hinaspaqa imapaqma mana estudioyuqtaqa maquinariata mandaykuspaqa lliw yanqapas yanqaqa lliw aspirachin hinaspa allpakuna muntuykuspaqa dejaramunqa. Imapaqma mana purinapaq hinas kachkan wak ñan waklawman. Hasta transportistas perjudicados, llapa agricultores perjudicados, kunanqa ña tarpuy qallarinanña, maquinariakuna rinanña, tractor llapa rikaw y llapa abono cargakuna yaykunan riki mana chaykunapas yaykuyta munanchu, pésimo carretera kasqanrayku chay yanqapas yanqa riki aspirachipun carreterankuta hinaspa riki chay problemapi kachkan. Chay chiki rinrinmantapas aysamurqaku desde aeropuerto tayta Oscorimata. A ver kutiykachisunchik chay plazonkuna uyarinanchikpaq. El contrato en noviembre y tendremos en 3 meses el expediente técnico, es decir, diciembre, enero y febrero. Ya ve, chayraqmi noviembre killapi firmasunchik chay expediente ruraqwan nichkan, ¿no? Chaykamaraq chayraq, o sea, agosto, septiembre, octubre, chay kanqa plazo, porque chay expediente ruraqtapas contratanaraq, porque mana iskay kimsa waranqapa chaninchu chay expediente ruray. Haykay cuestarunqapas. Imagino que va a costar en, no sé, no sé cuánto, unos 100,000, 200,000 o medio millón, chayna cuestanqa expediente rurayllaraq, no sé, hasta maspas. Chaypi riki pampachaykuwaychik mana presionta yachanchikchu. Taksa proyectokunapa también yachanchik presionta. Taksa proyectokunaq kachkan 30,000, 40,000, 50,000 chaninmi. Chayraqmi expediente ruwaqta ruwasun. Chayraqmi chay noviembre killata contrataykusun hinaptinmi kimsa killapi expedienteta chayraqmi ruranqa nichkanmi claro y clarita. Chaymi kikinmi chay problemataqa riki maskarukusqa kay Oscorimaqa yanqa simisapa kasqanpi. En el mes de febrero vamos a tener el estudio definitivo de esta vía. Esta vía no es corto. Chayraq riki entendiwaychik ya taksachallachuma kay ñanqa largo largo miki hinaptinmiki chayqa cuestanqa. Manaraq chay maquinariakunata haykuspa kuchun kuchun yanqapas yanqa kuchi hina untichichkaspa hasta kuchikunatapas chaskikusparaq chayta ruwachiq imapaqma chaypichik claro y claro ninman riki karqa chayraqmi rurasunchik yanqamiki chay aspiparachirqa yanqamiki allpakunata muntuparachirqa. Chayraqmi ruwasunchik ya va a tener sus plazos chay plazonkunakama ya allichaykuchka limpiachaykuchkasunchik kay desmontichakuna kay muhu muhuchakuna kachka chaychakunata por lo pronto vamos a dar mantenimiento. Chaynata ninman karqa qallariyninmanta kay parokunata rikuchkaswanchu karqa ni avionkunamanta aysachikamuchkanmanchu karqa. Kilómetros que en presupuesto bordea los 300 millones de soles. No es una vía pequeña, no es una vía corta, hermanas y hermanos, tienen que entender. Para el febrero del próximo año está... Culminado el expediente técnico. Luego, el financiamiento, que es algo más valioso, muy importante, y en eso usted me conoce, que el pueblo de Ayacucho me conoce. Financiamiento lo traemos, lo vamos a conseguir y estaremos iniciando el trabajo del asfaltado de doble vía. Eso es el procedimiento administrativo. Ahora, el mantenimiento vamos a iniciar rápidamente. Para mantenimiento no se necesita motoniveladora, simplemente con su rodillo y cisterna que ya tenemos dispuesto, disponible, que lo vamos a poner a trabajar. Vamos a retirar maquinarias de las obras que tenemos ejecutando y vamos a llevar también, esto es lo que estamos haciendo, iniciar el mantenimiento de vuestra vía. Están tocando el tema de la carretera Muyurina, Acosvinchos, y ahí el alcalde de Acosvinchos está trabajando de la mano con nosotros, porque apenas en poco tiempo ha pasado esto para la comunidad ejecutora al gobierno regional de Ayacucho. Chay mantenimientollata ruwanqaku. Ah, kunanwan kimsa kutiña mantenimiento ima chay mantenimiento burlata churanku. Kunan nichkan llapa chay maquinariakunata huklaw obrakunamanta apanqaku chay mantenimiento ruranankupaq. Nichkan riki wataman febrero killapiraqmi chay proyecto tukusqa kanqa. Y financiamientonqa acaso fácil maskayllachu? O sea, prácticamente suyananku kay asfaltadopaq iskay wata. Oscorima ripukuchkanqa, quizás chayraq riki punta rumi churaykun, aunque ñam punta rumitaq churarunña riki chay kuchikunata chaskikusparaq riki allá inicia el asfaltado nispan riki. Ay, waykisito de los waykis, kikillanmi riki kay problemakunaman haykurachikun. Ah, bien, wawqillaykuna pallaykuna kaymanta tukunanchikpaq waykin chaynata rimarqa. Ah, y chayta rimaruspanñataqmi ayqikurqa Lima llaqtaman ni firmarqapaschu. Hinaptinmi riki chayta yacharuspanku llaqta runa nirqa, ahora sí, wayki mana firmachkaspa ayqikun. Kunanmi suceqa ni compromiso cumplinchu. Paqarin vamos a continuar después, continuamos con paro indefinido nispaña llaqta piñakuchkarqa, pero obligasqa hina firmaron waqaya, firmachkan su gerente regional. Su gerente regional tiene que firma, tiene que salvar al Huayqui Oscorima. Ahí está firmando. Ah, gerente general, Huacoto. En este momento está firmando el acta de compromiso el gerente general del gobierno regional de Ayacucho. ¿Por qué tiene que firmar el gerente si kikin Huayquitaq prometikuchkanqa? Ahí está. El transporte se está firmando. El gerente de transportes, el gerente general. Bien. Ya, y llaqta runakunapas, ahí está, los dirigentes. Paso más atrás. El pueblo unido jamás será vencido. Carlos, firma. Están obligando prácticamente a firmar, ¿ah? Obligachkanku prácticamente firmananpaq. Obligasqaña firmanku como waykimiki firmanan kara imatama ayqirunqa mana Parte legal que firmachkaspa. firme, por favor. Ajá, huella más. Ahí está, para que no digan, este no es mi firma, ¿no? Ajá, ahí están. Yachasqaku kay wiraquchakuna. Perú se prepara Perú para Ya, chaymantaq wawqillaykuna paykuna imam pasakura, aquí está toda la información completa. Toda la información. Kaywan tukupanininman yaykuchkanchik, hinaspa chay aviakusunchik prácticamente 10 de la noche, ¿no? Ahí está. Ahí está todo el personal dirigikuchkanku riki maquinariakunapa kasqanman. Ah, wapi maquinariakuna kachkan, chay maquinariakunata apanqaku para mantenimiento, mana asfaltaypaqchu. de las maquinarias que estamos observando en estos Ahí están las precisos momentos. maquinarias. Ya están listas para Maquinaria que con puedan rinqa. salir a realizar los trabajos en la vía. Ahí están las maquinarias nispa firmaykusqallantaq pusan rika. Mana llaqta creerachunki. Vamos a observar en este caso Tambillo wawqi mana gobierno creerqachu ahí regional de Ayacucho, está este que ya está justamente motoniveladora, ahí listos está para que puedan ya camiones, dirigirse volquetes, hasta ahí está el la distrito de cisterna. Acocro para poder justamente Ahí está realizar este todos rodillo, los trabajos rodillo como venían pidiendo los pobladores del distrito de Wak maquinaria Acocro. kuna rinqa riki mantenimiento rurananpaq. Y carretera está pésimo. Chaypiqa ninriki gobierno regional. Gracias a Oscorima. No, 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 no es gracias a Oscorima, sino gracias al paro. Oscorimaqa chay mantenimiento ruwachkan obligado a ruраsunchik. Totalmente conforme. Nos ha dado cara para Acocro, pero Acocro ellos siempre hemos sido respetados y vamos a ser respetados. Gracias al paro. Sí o sí necesitamos que suban, que suban lo que dice, que suban. Frente, ¿se está cumpliendo con las promesas? Sí, así es, claro que sí. Estamos cumpliendo el compromiso, ratificando ese compromiso de nuestro gobernador regional, señor Wilfredo Oscorima, que cumple su palabra. Y creo que el día de hoy esto es una muestra de su cumplimiento. Estamos llevando la máquina por disposición de nuestro gobernador regional. Con esta medida se levanta el paro ya. Esperemos que sí. No es cumplimiento. No se levanta el paro, dice, se suspende el paro. Señor gerente, el paro no se levanta. Simplemente se suspende. Cuando va a cumplir con retroexcavadora, ahí recién levantamos el paro. Si no, Maquinaria el con paro lluqsichkanmi. continúa. Señor gerente. Hasta maquinaria logranankukaman parorunku. Felicitaciones a los amigos de Tambillos, a los amigos de Acocro, Los vehículos, en este caso, a los del pobladores. Agradecidos Hatun por la uchu lliw disposición llaqta que ha runa dado el hatarikun. presidente del gobierno regional de aceptar nuestros reclamos. Solamente así cuando nos ponemos en pie de lucha logramos las necesidades que tenemos ahí a Acocro y Tambillo. Muchas gracias. Ya, ahí está. Paro tukurun wawqillakuna panikuna. Paro tukurun hasta obligaron kuraq maquinaria rinanpaqpas. Obligasqa maquinariakunata apachichkanku. Así que el paro se suspendió. Paqarinqa siguisunñachiki imam rurayninchikta. ¿Ah? Ampliamiento, no, mantenimiento y ensancheamiento de la carretera chayta riki ruraykullanqaku. Paqwaysi mana purinapaq hinas kachkan chay ñan rikaw. Paqway allpakuna montonasqa, uchku uchku, wayqu wayqu, ya parece, no sé, imaynanchik kachkan chay carretera nichkankuma. Chayriki mañakuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Urgente, urgente mantenimiento. Mantenimiento. Huatatas, Tambillo, Acocro hasta maykama ninmi, 72 kilómetros ninmi, ¿no? Chaykamaña karqa kay programa llancha wawqillaykuna pallaykuna mastariki tutaykunchik largaykullanchik, ya son 10 y 19 de la noche, mister maypiña horatapas rimarullanchik chaynaqa riki paqarinkama tutamantakama, a ver si tenemos algo más. A ver, defensa mediante derecho a acceso a fuente, a ver. Este es sobre el paro de Huanta. Chaytawan rimachaykusunchik parokunamanta tukunanchikpaq, ya. Noticia de último minuto, a pro de Ayacucho, porque Ayacuchopi kay institución tarikusqanrayku ñawinchaykusunchik riki kay kay pronunciamientonkuta. A ver, imanintaq, desde la Asociación Pro Derechos Humanos, APRODE, nos solidarizamos con las justas demandas que viene exigiendo el pueblo de Huanta en rechazo de la minería. La Asociación Pro Derechos Humanos Ayacucho expresa su apoyo a la demanda de la población de Huanta que rechaza las actividades mineras en toda la cuenca hidrográfica de la provincia. Esta oposición surge por el grave riesgo que la contaminación minera representa para las escasas fuentes de agua que aún persisten en la región, especialmente en la cordillera de Rasuwilca. La extracción minera, sea legal o ilegal, es un factor grave para la contaminación ambiental, pues la solución de los ríos, pues polucionan los ríos, los fuentes hidrográficos, polucionan ninanja, hachachan, chinkachin ninan, como sucedió en la provincia de Pallasca, en Ancas, donde se efectuó el derrame de relaves mineros contaminando los ríos que abastecen agua para consumo humano en las regiones Ancas y La Libertad. En tal razón, De ello, al igual que el pueblo de Huanta, exigimos la declaratoria de la principal fuente de agua del Valle de Huanta sea más que una realidad que proteja nuestros recursos y modos de vida por el bien de todos y de las generaciones futuras. Desde APRO de Ayacucho expresamos nuestra total preocupación y advertimos a nuestras autoridades locales, regionales y a la opinión pública de que no efectúen medida, de que no efectuar medidas adecuadas y oportunas frente a la minería, los daños ambientales serán irreversibles. Exigimos en primer lugar el respeto, cumplimiento íntegro de sus compromisos para salvaguardar las cabeceras de las cuencas hidrográficas de las actividades extractivas. En segundo lugar, exigimos una mayor voluntad política para el encuentro de la solución inmediata que atienda a las demandas y a las necesidades de la comunidad huantina. Asimismo, exhortamos a la sociedad civil a mantener los esfuerzos de fiscalización, vigilancia ciudadana para el cumplimiento de las autoridades públicas de sus obligaciones en materia herramientas vitales en la lucha por la defensa del medio ambiente y los derechos humanos al agua y a los recursos naturales. Ayacucho, agosto 2024, aunque sin fecha, kunanllariki, mientras rimananchikkamalla, dice hace una hora, entonces más o menos a las 9 de la noche riki kay pronunciamiento lluqsiykamullarqa wawqillaykuna pallaykuna desde APRO de Ayacucho. Riki Ayacuchopi riki institucionkuna kachkan, paykunapas riki yanapakuchkanku kay pronunciamientokunawan, kay chaynallataq riki kay llapa yakunchikkuna waqaychaywan, tukuywan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces ya está, hemos cumplido, porque kunanllariki, kanan tutallariki chay quni qunichalla kay willakuy riki chayaykamullan. Kunan isusiqa riki wawqillaykuna pallaykuna, kunan isusiqa ripuchakusaqña riki paqarinkamaña riki, llumpaytam tutayarullanchik, aunque estamos viendo comentarios, si hay algún comentario, no hay ningún comentario, mana kanchu ningún comentario, chaynaqa ripuchakusaqñaya. Paqarinkama, tutamantakama.